Ya, halo YouTube, apa kabar kalian semuanya? Semoga dalam keadaan sehat, baik-baik saja, dan dimudahkan segala urusannya dan diperlancar rezekinya. Amin. Oke, jadi sekarang hari apa hari ini tuh? Hari Selasa. Jadi gue rencananya tuh mau ke bengkel helm, bukan bengkel sih, apa ya? Workshop lah, workshop yang bisa airbrush sama repair helm Arai. Arai doang sih, dia kayaknya bisa semua helm, cuman dia spesialisasinya lebih ke Arai. Ya aku belum berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kita lanjut. Jadi itu lokasi si workshopnya tuh ada di perbatasan Bandung Cimahi dan lumayan agak jauh dari sini. Jadi ya sekalian ngabuburit lah. BTW sekarang lagi bulan puasa, kalian puasanya lancar, semoga dilancarkan ya yang sedang berpuasa. Semoga tidak ada godaan-godaan warteg. Nah ini salahnya gua nih, kalau berangkat jam segini macet jadinya, jam-jam bubaran anak sekolah. Sekarang jam berapa nih? Jam 3. Gila macet banget cuy. Tapi lebih parah lagi nih, nanti pasti macetnya jam-jam 5-an, jam-jam buka puasa nih. Ada saudara gua lagi markirin. Ini anaknya lewat mana ya? Lewat Cijagra aja lah. Yuk kita lanjut, kita ngobrol-ngobrol. Oke, seperti kalian lihat nih, gua sekarang pakai Aerox ya. Jadi kemarin karena ya seperti biasa gua mah kalau misalkan jual motor tuh kalau pakai motor, kalau misalkan ada yang nawar harganya bagus, ada yang nawar dapat cuan, ya udah aja gue jual. Jadi kemarin R25 gue tuh gue jual lagi. Kemarin R25 gue tuh gue beli dapatnya tuh 26. Nah gue iseng-iseng jual, ada yang nawar 30, ya udah aja gue lepas. Nah kebetulan karena gue lagi bosan ini pakai motor sport, lagi bosan pegel-pegelan, gue lagi pengen nyantai. Akhirnya tadinya gue mau beli NMAX lagi, cuman kayaknya pengen nyobain Aerox deh. Akhirnya gue belilah Aerox. Nah gue beli Aerox tahun 2017 yang tipe S, yang keyless dan ABS. Jadi menurut gue ya, buat postur tubuh gue tuh, posisi riding menurut gue lebih enak Aerox, serius. Kalau kata gue ya, gue tinggi tuh 175. Soalnya kalau NMAX tuh si posisi tangannya tuh agak naik kan, agak di belah mana ya, agak di sini lah gitu. Jadi si bahu tuh kayak pegel gitu. Tapi kalau Aerox tuh si posisi ridingnya kayak lebih santai gitu, di posisi tangannya di bawah. Jadi menurut gue sih kayaknya gue udah cocoknya Aerox gitu. Dan Aerox juga nggak terlalu gendut-gendut amat gitu. Nah nanti rencananya ke depannya gue mau touring nih ke Bali, insya Allah habis lebaran, pakai motor ini sama teman gue berdua motoran. Ya doain aja lah, mudah-mudahan lancar sampai hari H. Nah ini Aerox kemarin gue beli tuh kondisinya masih standar ya, baru ganti ban doang, ganti Maxxis kemarin, Maxxis Victa. Kedepannya gue paling ganti selang rem doang sama upgrade CVT doang, upgrade kirian. Nah oke, kita lanjut bahas helm ya. Jadi gue tuh ini mau ke workshop helm karena kemarin tuh gue baru dapet Arai kan, gue baru beli Arai bekas, Arai Astro Proshet. Nah pas lagi beli itu kondisinya dia tuh nggak ada ventilasinya, apa ya namanya tuh, diffuser ya.
diffuser sama IC duct kalau nggak salah. Itu tuh kosong, jadi si kepalanya tuh gundul, nggak ada variasi apa-apanya, nggak ada ventilasinya. Nah akhirnya gue cari-carilah di apa namanya, di marketplace kan, ketemu ada nih yang jual nih IC duct. Ini boleh ke kanan ya, lupa gue. Ada yang jual nih IC duct sama ventilasinya. Kayaknya nggak boleh deh ini, gue lewatin aja deh. Ada yang jual IC duct sama ventilasinya. Harganya tuh jauh banget sama yang Arai punya. Ini jadi kopian gitulah, kopi Arai gitu barangnya, jadi bukan ori tapi ya lumayan lah buat variasi-variasi doang. Soalnya kalau misalkan beli lumayan tuh si diffuser apa ventilasi, ya bilang anggap aja ventilasi lah. Si ventilasinya tuh harganya tuh 250.000 untuk ventilasi doang. Kalau bagi gua sih sayang banget gitu, jadi mending beli yang KW nya aja lah buat yang kopi. Toh ventilasinya doang, bukan apa namanya, bukan shellnya gitu, bukan si batoknya. Yang penting kan batoknya ori gitu. Nah kalau di sana gua beli itu harganya 100.000 tuh udah dapat 3 biji, yang pinggir kanan kiri sama yang tengahnya. Kalau kualitas sih ya lumayan lah. Kalau bentuk ya namanya juga KW lah, pasti ada kurang-kurangnya lah. Tapi kalau misalkan nggak ditilik-tilik, kalau misalkan nggak dilihat jelas sepintas sih ya sama-sama aja gitu kalau kata gua sih. Nah kemarin tuh gua lagi pesan yang IC duct-nya, karena kemarin gua udah pernah beli tapi patah kan. Nah ini gua mau ngambil ke sana, jadi sekalian ngabuburit lah. Soalnya lumayan jauh, tadi mau gua gojekin tapi ya udah aja lah, karena hari ini lowong juga, sekalian jalan-jalan, sekalian ngabuburit, jalan-jalan sambil aja ke sana, mumpung cuacanya juga cerah. Jadi perjalanan dari sini ke sana tuh kurang lebih 30 sampai 40 menitan lah gitu. Oh ya, nama workshopnya tuh Gun Paintwork kalau nggak salah tuh, GUN_paintwork. Nanti sama gue dikasih lihat deh di IG-nya ya, sama gue ditampilin di layar lah. Terus apa lagi ya? Ya gue tuh kemarin sebenarnya tuh masih kepingin pakai R25. Nanti kalau misalkan ada rezeki lagi, gue sih pinginnya yang Aerox tuh nggak dijual, tapi gue beli lagi motor R25. Tapi untuk saat ini sih gue lagi nyaman pakai Aerox sih untuk sehari-hari. Soalnya kan kemarin tuh gue pakai R25 emang bener-bener buat sehari-hari kan. Gue pakai ke kerja, gue pakai jalan-jalan, main, fitness. Pas sekarang pakai Aerox tuh kerasa banget bedanya. Yang paling kerasa tuh bensinnya paling kerasa. Kalau pakai Aerox tuh ini berapa nih, 1:38 kilo tuh. Kalau R25 tuh 1 liter tuh dapatnya cuma 20 kilo. Gila nggak tuh, hampir 2 kali lipat tuh dapatnya si Aerox irisnya tuh. Ambulans. Ya ini lagi ngapain nih orang gila. Ya beginilah guys, kalau misalkan jalanan di kota jam-jam seperti ini tuh hektik banget. By the way, ini sekalian gue mau kita naik ke flyover baru nih di Bandung. Nggak baru sih, cuman udah berapa bulan gitu. Ini salah satu flyover yang lumayan asik menurut gue, selain Pasupati. Nanti di Bandung nih bakal banyak flyover nih, soalnya jalannya kecil banget. Bandung tuh jalannya kecil,
pendek-pendek tapi mobilnya banyak banget. Ini Bandung dengan cuaca cerah seperti ini kapan lagi, enak banget untuk motoran. Jalan-jalan sambil menikmati pemandangan macet. Nah itu di depan udah kelihatan tuh flyovernya. Kalau lewat flyover sini tuh kerennya tuh kalau misalkan sore jam-jam 5 atau setengah 6 pas sunset. Jadi sih kalau misalkan dapat cuacanya bagus tuh si warna awannya tuh agak-agak oranye gitu, agak-agak kuning gitu, jadi keren banget kelihatannya. Oh ya, by the way, menurut kalian nih Aerox enaknya diapain aja ya selain gua tuh mau ganti selang rem terus upgrade kirian. Tapi kalau bore up kayaknya nggak dulu deh, sayang banget soalnya kalau bore up lagian gue juga cuma buat sehari-hari doang kan, bukan buat balap atau gimana. Gua sih yang penting ban, pengereman. Tadinya sih pengen main di cat juga gitu, tapi masih bingung soalnya ini kan warna SNK nya kan biru, apa namanya, biru dongker, biru navy. Gue tadinya pengen dicat biru metalik gitu, atau enggak di wrap lah pakai decal. Kalau paling ganti kaliper sama mas remnya yang tabung. Kaliper pakai Nissin, mas remnya mungkin pakai Nissin juga, tapi yang aksial, Nissin Samurai. Ini lampu merahnya lama banget ya. Nah, hijau. Yuk. Aduh. Kita geber dikit lah. Tapi lumayan loh nih Aerox. Bisa tembus sampai 110 km/jam. Lumayan kenceng. Nah ini nih flyover baru. Asik kan. Anginnya kenceng coy. Melawan angin. Tebus 100 nih, 100. Iya 100 mentok anjir. Kok nggak mau naik lagi ya? Satu 104 106. Ayo 110. Ya nggak dapet. Dapat sih 110 tapi pas lagi di turunan. Lumayan lah. Ini makanya gue pengen upgrade kirian nanti tuh si rumah rollernya gitu dipapas apa gimana gue nggak ngerti, terus pakai apanya punya NMAX katanya tuh biar nafasnya lebih panjang. Soalnya kan ini gue peruntukannya juga nanti buat touring, jadi gue nggak mau lah borak-borak. Gini aja juga udah enak gitu menurut gue.
Oke deh guys, karena ini perjalanannya juga masih jauh dan menurut gue juga sih jalurnya kurang-kurang seru. Kita langsung lanjut nanti aja di workshop. Oke, kembali lagi lewat kamera HP. Ntar gue matiin dulu, kita lanjut lagi di workshop. Ya, akhirnya gue udah sampai nih di workshopnya Kang Gun. Nanti IG-nya gue cantumin, Gun Airbrush. Nah ini workshopnya, dia lagi ada ngecat helm, airbrush, repair helm. Kalau repair khusus arai apa bisa semua, Kang? Bisa semua. Bisa semua ya? Nggak harus arai juga. Nggak harus arai juga. Ini helm gua nih lagi mau pasang IC duct. Daripada beli ori mending yang bikin. Nah, Kang Gun juga nih bikin diffuser arai. Lumayan nih, jadi mereka dia selain bisa ngebenerin, bisa bikin diffuser juga. Tuh, nih di IC duct-nya banyak tuh, ngecat. Kalau ini lagi di repaint, Kang? Ya. Apa lagi di repair? Lagi repaint ini. Oh, lagi repaint ya? Arai apa? Sama custom dari nol. Oh, Kayak ini contohnya lah. tuh. Ini contohnya. Custom dari nol. Ini bikin dari nol nih. Nanti kalian kalau mau lihat hasilnya ada di IG. Nah, ada di IG. Mau gue Nah, dicantumin. ini yang lagi di repair. No, ini ada arai Laguna ini sama EGV, Gipitech. Ini jadinya pasti keren nih. Buat kalian-kalian yang mau nge-repair atau mau airbrush, mau ngecat, bisa kesini nih. Cuman untuk hasil yang maksimal ya emang harus sabar, karena beliau juga ngerjainnya juga nggak bisa buru-buru. Nah, ini gue lagi mau bikin apa namanya, IC duct buat ini. Contohnya kayak gini. Nah, tapi ini mah mentahan, belum jadi, masih belum dihalusin lah. Nah, ini workshopnya. Di balik workshop yang sederhana ini, kalian bisa memperbaiki helm kesayangan kalian. Tuh gengs, oke. Jadi karena gue udah nyampe dan paling dari sini juga gue mau balik. Kita lanjut aja di next video ya. Oke, thank you semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka nanti kalau sudah berbuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lagi. Dadah.